Nontu ndaugire ntikarutha, inkwenda gukania wanasiasa ugu. Ungi kathie mucii utethie kana kathie cukuru. Tiga kuthii mucii unu kuringa kana kau mbica, nkinya ukathungira nyombani yao kuria mariathirire gitanda, ukaringa mbica ugatumaga mitandaoni. Kuu ni gutuma mwana aka lose confidence. Nontu wanasiasa nicio mecuritie Facebook. Nginya akathungira nyomba gwaku aringwa mbica ku, atikarira gitanda turingwe mbica ku. Kwiragwa, "Let not the right hand know what the left hand hath done." Ni ukuma ngatethia mwana utimona nake. Ona ta kau gachire ani ngukabira cukuru na ntikera karungamea. Lakini ngakabira cukuru. February, twinthe aciari tugatungana kibaroni gia Chuka Boys. Twatungana Chuka Boys, nimenda ku launch program ya day secondary school, buria muciari wa day secondary atikarwerwa ecurie bursary. Kogu nimenda mareta bici inu, twetikaniria bici ya day secondary ni 4,000 kana ni 5,000. Twitikanirie muciari akariba gwakwa ni 1,000 ya tuition na 1,000 ya irio, inu ciingi nkamuribira cionthe directly to the school. Kogu guti muciari ukaapuraga, uti ku apply na guti gwicuria form, mbia cia mwana waku ikaribagwa automatically cukuru ni part. Ndetire head teacher monthe, principal monthe ma day secondary, na ndameta na chairman ma board na chairman ma parent association. Na twacira namera gintu kia mbere arimu ni mwatwire day secondary kithukumo. Nontu guti bu nkimbira kwina day secondary ikuribwa 3,000, kwina ingi ikuribwa 4,000, kwina ingi ikuribwa 6,000, kwina ingi ikuribwa 8,000. Nkuranie ino ikuribwa 8,000 na ino ikuribwa 3,000 niki? Kogu turetikanirie namo namwera bo ni thuanima, tutiruthira ndugwa. Ndamera by Thursday, na niturathurire kiama. By Thursday, fees inu cionthe cia day secondary cia Chuka Igamba Ng'ombe ituike regulated, ituike fees imwe. Ntikwenda kwigua imwe ikiribia 8,000, ingi ikiribia 5,000, ingi ikiribia 3,000. Na guti day secondary aciari utikabenue, na namerie matikabenue, na ni tiga ni muritu ugu mamona. Guti day secondary ibati kubetukia fees ya 4,500, 5,000 ithiite bururu. Kama tubenagia.